Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. NUG, NUG gorí, NUG re age foóñsai di. Rohingya táikke luçi. NUG, NUG gorí, NUG re age foóñsai di, Rohingya táikke luçi. 27 taríkor hotát mazé yián bóri. Temeji ucco mothú hoddé zibá UN or mazé Bormár lai bóliyoré age mutayin goijjíl íba. BBC r ekkán riportot mazé fusár gorédde, ó ucco mothú saáb, UN ot mazé oitto somottar ejlasor mazé de aziya 3 foijja, aziya dinor, 27 taríkor dinor 3 foijja mikká, 3 foijjar thaimor mazé de asé Bormáye hotá hoibólla Bormár lai ejazot. Toi tui nohoibí bóli hoiyós, nohoilé toré kiccú rasta dibou bóli hoiyé tará. Nohoilé toré koumolla kissú rasta dibou bóli hoiyé. Tui nohoibí bóli hoiyós. Ó rasta dilé nohoiyúm en hoiyós. Tui nohoódde hotá yián, toré de NUG r torfótti koume toré UN ot ham goríbolla loiyé. Tui hotá ziyán nohoór, koume ettór duniyar ejlasor mazé koumor hotá tulí nodórodde yián koum céc ói zargói de rasta híkka mikká noór néki? Koum fúraiya mikká rasta noór néki? Duniyar muúntu zaiyóre hoóngoi no accíl né? Fusár gorédde BBC. Hoódde no? Añára foreign policy hoódde híanoré buzí faridde, buzí de, buzí faride, héçe bútore tákiyoré policy híbaré buzí faridde étalla añára de asé nozaiyúm bóli en hoidé, foreign policy re buzí faridde étalla, ítara mana gorér hísabe añára yó nozaiyúm en hoidé. Rohingyar honó kakuri uiththíl fán óibo ni? Ibá. Rohingyar bidda sára, elóm sára hodún kakuri uiththíl de no, argua zargua, Borma hókumotor mazé ham goríbolla. Toi kakuri uiththíl fán óibo no honó, kakuri uçí Rohingyaye nizor koumínoré baijjai lamai félaiyé muratti. Zara di félaiyé, maijjé hoto pawar solaiyé, ítara kakuri diwa. Sorkari hamot goillé de. Toi akérottí ta manúic ín lamai félaiyé, bonduk ín uitará loi giyé, taráre hamottú féi di félaiyé, yó en óibo no honó, guthó guddiya. Hotá ibá óibo no honó. Duniya olaye báfer, étalla agottú lotte interview loiyóre duñrer. Añárattú yó lagedde, héndilla kélai diyé fán lager, mogor eto boro ejlasor mazé thaim faiyé de ottót hoón accíl, uo unsuren hoódde ítare noólo. Militari manúic zibá di feçáiye hítare noólo. Tóile itar chance asé. Ite nohoóiyum en hoódde óile, tóile nizor théngot nizot kurél marer fán lager, baki raha foreign policy re bóle te buzér en hoóra. Toi honóddin Rohingyatti, subhanallah, hát dóroní fua mare en hoódde. Añára honóddin susu bon goríyoré, total milaiyoré calculator mari, koum thiya ek dorozar thiyaiyóre ham goríyum ekku dóilla óiyoré, añárar nosóli bongsór mazé héndilla ói nuaiyé. Keén? Koum thiya ek hotár uore ek dorozat ekku dóilla óiyoré ham goríyum, ek hotár uore tákiyoré manúic uggúa di feçáiyum, añára yó UN or mazé en hoi, héndilla ham. Añárar nosóli bongsót ói nuaiyé. Hoódde hín 280 bosóror age, baccá taccá accíl hoódde hín 280 bosóror age. Tóile yar bútore eçé generation Z, 2 century, 3 century zargói. Inor mazé héndilla supong goríyoré ham gorí faijjé de honó mikká nái. Ek báiyoré zudi Moge mare, ar ek báiye sai táki. Faille duri mikká córi giyé goi, noóile lagai diyé. Mar itaré furai féla. Toh añáráttu tiyar endilla hotá soli no aiyé, no soli, no soli, bout zobana foijjonto zettót dui tin generation zargói, 200-300 bosóror mazé. Añáráttu adof híba uddá hoçé giyói, honnúa giyói, januaror híba. Sollukon no tákon, mojlisot boi bár no hon, ezzonor hotá ezzone no fúnon, netar hotá projaye no fúnon, projar hotá netaye no fúnon, ar zar mone zeén zeén mone hoó eén eén gorón. Añára héto bosór óite bigiri bigiri aiyídde tolla, noóile añára yó uggúa ze chance failam, ei chance or mazé añára yó chance pe dance mari faittám. Woktór uore zaiyóre ódode héçe dóri goi faittám. Añára yó uggúa manúic UN ot uggúa dilam, OIC t uggúa dilam, ASEAN ot uggúa dilam, añárar mamela hól gorí de. Aijja Moge bafer, Moge ki bafer de? Kouba ócuk guán tuar dua, ítara nize raza boniyóre ócuk goríbolla tuar de, ítara bafer. Keéngorí añára UN ot zaiyum, keéngorí añára duniyar senior court ot zaiyum, duniyar court ot zaiyóre añára keéngoríyóre duniyaire buzáiyóre de asé añára hókkan de asé añára ekattha gorí, eddhílla goríyóre, ítararé no diyóre añára keéngorí loiyum, hí Moge bafer. Aijja Moge bafer. Añára netate añára yó hunikiyóre no banai, hétolla añára hunikiyór hotá no manir. Toi zará héçe 10-15 zon miliyóre uggúa seingum banaiyóre di feçáiye, ruas uggúa banai di feçáiye, seingum banai di feçáiye. Toi íin óilde hé 10-15 zon, 20 zon híinor power. Toi héndilla neta ziín asé, híine honó tuáñrar ham gorédde héndilla no, híine ítarar komitir rul banadde éçe, rul gorédde. Tarár komitir rul gorédde. Mac furaite furaite tarár komitittú ekkán astring henza neelibó. Mac furaite furaite taráttu uggúa megazin buk neelibó, lekíbo. Mac furaite furaite tarár macór bútore ki óiye Bormát mamela híin lekíyore ikká tikká dibó. Híin ítarar komitir rul, ítarar partir rul banadde. Añárálla no. Añárar hamot de yían no. Mazé miyale taráre dhakile yó, híin hítarar partir rul mozin tará dhaker, tará aiyér, tará zar, mogor héçe añáráre honó ki nogoré, añárálloi honó taalukat nogoré. Tarálla gorédde éçe koumor ham goríbolla, añárálla kiccú ódde, mogor añára ítaralla fáno ói zaigói, hítara añárálla ekkána gorí aina ódde no bone. Aina mani sába ariya. Añára Rohingya koumor zattí aiyé netalla fáno ói zaigói, tará añárálla ekká goríyore sokol aina ódde no bone. Toi hétolla bóliyore ki hoitó saidde ki, zodi se añára yó héndilla ettefak, ettehátor sáñte zodi añára yó uggúa manúic di feçái faittám, aijja añárar posicon taráttu bara age ói zaitó. Lekin añáráttu manúic héçe nái yó, dibaró nái, di feçáibo de híto mok ói zaibo héndilla, dibaró nái, dilé uldha fuldha goríyore boói táke Sultan Ukilor dóil. Toi uldha fuldha goríyore boói táke, tóile e nodiyat mazé, komiti yó nogorát, nodiyat mazé manúic añáratte sithi ano giyé. Militariye so, militariye 60ta hókumot de, tará kub gorí zemon héen gorí faredde. Rohingyar bútore yó 60ta parti ziín asé, 60ta parti hoilé hodún 60ta parti asé, neta zibá asé íba netat táai zaibo zindi bosór. Attuar muzi ugathá zibá asé íba ugathá táai giyé, attuar muzi zibá asé íba attuar mu táai giyé, appuan zibá asé íba íba endilla táai giyé. Ín bodola bodoli nái. King party eriya. Rohingyar bútore héndilla party ziín asé, ínor zoriye honó ham noór. Baki yó dua goró buzá nozar. Ham zeddúr mumkin ziyán laiggíl báiyain, Rohingyar thémedor torfótti, híkka Bangladecór Balusoror torfótti, héener decót asé dé manúic ínor torfótti zodi kiccú hórkot óile, toi fosímor kourt kasári lore dé. Yáre zodi hórkot no ódde óile kourt kasári no lore. Toi buzó ebar, tuáñrattu zorurot har de yían. Zar zorurot taré sáñt do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.